1, 2, dali. Go, go. Yeah. Put. Oh, dali. Dito. Dito, dito. Pwede ka maliit. Katingin. Ay, wag yan. Maliit na maliit yan. Dito. Halika rito. Ano, dito. Ito. Ayun, oh. Ayan. Yan. Dahan-dahan lang. Relax ka lang. Yan. Yan. Kumukuha ng talong si Una. Ayun pa. Magkakatabi. Ayun. O, iwag yan. Small yan. Yan. Okay na. Dahan-dahan ka lang kasi. Ayan. Pakita mo. Bitas kami. Hello mga kauna. Ayan. Ayan pa. Ayun pa, may one pa dun. Ayun. Oh. Ayan. Halika. Ito. Pwede na to. Dahan-dahan kasi. Okay na? Hindi pa. Tinata pa. Ayun pa oh. Opo. Saka yun pa. Okay. Dali lang. Ang taba na ito ah. Ito maliit. Oo.